Tervist kõigile, vaatame järgmine Poistele kalale episoodi. Tänane episood saab olema kindlasti huvitav, sest et me lähme püüma kala, mida ma pole mitte kunagi spetsialiseerunud püüma. Kui olen saanud, siis tavaliselt koba peale ja nii edasi. Ja selleks kalaks ei ole keski muu kui linask. Nimelt, nii palju mu teadmised teavad, et linask armastab väga palju magusat ja nii edasi. Aga mu teadmised on ka nii head ja ma tean vähemalt seda, et Marek teab ka, et kuidas seda kala püüda. Nimelt, täna on Marek meie spetsialist, nimelt räägib kõigest lähemalt, sealsed ka natuke segavad. Nimelt, tema räägib meile ka varustusest ja kõigest muust ja nagu ikka jällegi, enne kui me saame üldse midagi hakata püüma, siis me vaatame jällegi ära ka varustusse. Ja davai, lähme vaatame. Nagu nimelt ma mainisin, siis Marek teab minust niivõrd rohkem, kuidas linaskit püüda. Nimelt, Marek siis räägib, mida me praegu hakkame siis tegema, et linaskit kätte saada. Meie põhimõtteliselt siis nüüd hakkame sisse söötma, seda te näete veits hiljem ja hommikul tuleme siis siia uuesti. Aga põhimõtteliselt linask on tegelikult ka mudakala, kes on tegelikult karpkala ütleme nii suguline. Ehk karpkalaline? Jah, siuke mudakala, vaata. Armastab palju magusat, põhimõtteliselt sööt peaks olema maksimaalselt magus, aga mitte liiga magus, muidu on ta siuke. Nagu pelet, nagu selles mõttes ehmatab ära. Ta ei tohi nagu liiga magus olla, et ta peab nagu normaalselt panema kõike sööta värki. Aga näiteks seda sööta ka, sa käisid, vist oli täna või eile? Täna käisid poes ja ostsid mingisugune huvitav söödamist. Ma ostsin linaski ja kogre jaoks muidugi sööta, see on karamellimaitseline peaks olema. Ja tegelikkuses need igasugused söödad kõlbavad ka inimesel ise endal süüa. Jah, põhimõtteliselt jah. Looduslikest ainetest tehtud, et võib inimene vabalt süüa. Jah. Aga mis ikka, Marek segab selle siin kokku, võib-olla räägib veel midagi, mis ajapikku tuleb meelde. Ja söödame kohe ära ja me siis tuleme homme tagasi kella 5 aegu. Jah. Ja siis läheb suuremaks mõluks lahti. Põhimõtteliselt, kui sa teed sööta, siis sa pead arvestama, et sa ei pane liiga palju vett ega liiga vähe vett, sest see pall peaks olema sa saad ette pallina kokku, aga ta ei tohi olla nagu liiga kõva. Kui sa viskad ta vette, siis ta peaks tegelikult niimoodi laiali minema põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt siis teemegi praegu sisse söötmist, et hommikul oleks parem. Ma ei tea, ma umbes panen. Et homme ka söödame vähe ajapikku? Ja homme tuleb ka, algul tuleme sisse, siis mõni pall läheb sisse ja siis ütleme nii umbes minu arust oli umbes pool tundi peaks panema ühe palli juurde. Panen vetsi ja vett sai veits liiga palju. Aga ja nüüd tuli liiga palju vett. Vist tuleb juurde panna seda jahumassi. Põhimõtteliselt jah. Et kui te saate seda parandada, kui te ei pane liiga palju seda jahumassi enda kotist ära, et siis te panete lihtsalt, kui liiga märg, siis pange lihtsalt jahumassi juurde. Mina homme panen, näiteks ma olen hästi palju selle kohta nüüd viimasel ajal. See tuli nagu täitsa puder. Segate läbi. Tegelikkuses ju tavaliselt sihukeste lepiskalade püügil läheb seda sööta ju kilode viisi ikka. No oleneb jah. Latikal on küll see. Latikal jah. Laen siin vahepeal Mareki sääski ära, et ärge pange tähele, kui mu kaamera siin veits shake'ib. Siin võib-olla natuke liiga puder tuli, aga elab üle. Põhimõtteliselt, mida mina homme ka teen, ma olen kuulnud, et pannakse sööda sisse veel põhimõtteliselt kaerahelbeid, riivsaia ka ja maisi pannakse ja tegelikult pannakse usse. Anna sa võid see natuke laiemaks litsuda, selles mõttes, et ta läheks nagu laiali äkki. Ei, ta lähebki. See on ju nii märg. Ei, see läheb. Põhimõtteliselt, meie umbes püüame siit ja väga kaugelt. Aga ei, ma olen otsa läbi sõinud, siit saadakse ka. Ja jah. Siin oleks vaja kindlasti,
kui sa tahad seda kala kätte saada, siis oleks väga mõnus, kui oleks selline pikk kah. Siin on tegelikult... No üks variant on see, me saaksime nagu lohistada seda praktiliselt kaldale. Jaa, aga see ei ole nii turvaline. No seda küll jaa, et see kuppudesse kinni jäämise oht. Mis sa räägid? Mida? Mis sa räägid? Et seda vaatan, et mingi need veevärgid, mis saab nagu vett peale kätele kallata. Põhimõtteliselt sisse sõitsime, või sai sisse sõidetud. Palju ma panin, ma ei tea, mingi... Pool kotist ikka. Ei, no mingi 4-5 palli, ma arvan. Põhimõtteliselt, jah. Aga igatahes, meie näeme teiega siis homme hommikul kell 5. Ja nii, hommikus kõigile. Me oleme nüüd lõpuks tagasi. Ja Marek, räägi nüüd kohe, mis nüüd hakkad tegema? Põhimõtteliselt alguses teeme sööda, viskame sisse. Ma ostsin selleks siukest maisivärki, mingit segu. No mingit seemnete segu on siin. Siis ma võtsin kodus kaera kaasa. Ja siis seda sööta, mida me eile kasutasime. Ehk siis sellega kõik segame kokku ja viskame sisse, siis saamegi alustada püüdmist. Sa rääkisid, et mingi kohupiima teema oli üks parimatest. Ei no jah, seda mul ütlesin. Ja tegelikult kasutatakse ka nüüd magusamad, pannakse vahest isegi mett natukene ja kohupiima erinevate maitstega ja no palju sisse pannakse tegelikult sinna mingi siirupaid ka, aga noh. Aga see on liiga fancy või? No ma ei tea, ma pole kunagi kasutanud. Ma ei tea ka kõik magusamad. On. Ma arvan, ma panen kõik ära. Pane, julgelt. Ma panen seda asja. Seda ma olen isegi proovinud tegelikult. Töötab või? Ja. Kaera. Tõi, kus sul läheb päris hästi. Nii. Ma täna igaks juhuks lähen segan seal kokku, sest nii tuleb vahest liiga kõvasti vetsi. Okei. Alguses ma ei pane väga palju. See näeb ikka, never mind. Ma arvan, et see on päris hea. See on juba päris hea. Okei, see on parem kui eelmine. See eilne oli. Siit on näha juba vett ka, et seal pinna peal on. Aga no meie tuleme ikka suure kala peale. Nojah, linask on pigem suur ka. Jah. Nii, nüüd me mõtlesime, et räägiks natuke meie söötudest. Meie kasutame täna Etser tõi enda kodus seda ussi. Ja siis ma ostsin ka tegelikult teile ussi, aga noh, mida vaja läheb. Kõige parem ongi tegelikult sõnnikuuss, nagu see on nagu lihtsalt see on kõige parem. Eriti need suured, kõige suuremad on kõige paremad ka. Pannakse ka tegelikult vaklasi, aga ma ei tea, ma arvan, et meile ussidest ka piisab tegelikult. Mais on ka ju. Ja ma unustasin tegelikult maisi jälle osta. Aga juhtub niimoodi. See, kui püütakse ja mina tean ka seda, et püütakse nagu vaknada usside. Ja pannakse mõlemad vahest seda väkki. Ja tehakse nagu võileiga nüüd õusen. Aga täna meil on see ussi. Jah. Okei. Aga jaa, mina olen täna täiesti klassikalise õngega. Marek rääkis, et noh, sa võid täitsa vabalt sellega püüda. Ja vahet väga tegelikult ei ole. Võid shake'i on võib-olla, kui peaks sul on mingi suurem kala otsa, kui üle kilo. Ma vaatan, et teeb siukest seikta minna. Aga sul on nagu mõnus rullik ja kõik muu. Ja tegelikult kergem on tegelikult rullikuga, siis saad seda sidurit võiks lasta ja... Aga eks näha ole. Ma arvan, et täna võiks midagi kätte saada ikka. No, vaatame. Meie siis hakkame püüma ja vahepeal mingi jutt ka juurde ja... No põhimõtteliselt nüüd on uss küljes ja ma arvan, viskame sisse, siis ma vaatan, et ma... Kas see püük käib täiesti põhja pealt või? No suht ikka nii sügavalt, kui saab.
umbes seal. No mina mõõtsin natukene ka seda asja, siis no mul on siin reaalselt 1,5 meetrit peaaegu seda on. Ja tal juba midagi tasalt toimub, noh. Nii väike nokkimine korraks tegelikult oli. Ma arvan, et oli kõige vaiksem. Vaikselt tõmbab. Ja on esimene kala. Mis on nurg või? Siin nurg ju. No jah, esimene kala täna oli nurg siis peaaegu käes. Oli nurg ju. Tundus küll. Või... Pigem jälle. Ei olnud. Pigem on nurg. Aga jah, meie siis püüame ja vaatame. Ma kavatsin siis panen talle ussi otsa ja hakkan ka püüma. Ma tahtsin üle asja mainida, et kui teil on kala nagu selle ussi nagu ära niimoodi söönud, et ta nagu enam ei liiguta, siis pigem vahetage ära. Sest mida rohkem ta liigutab, tegelikult seda parem on. Okay. Ma arvan, pole mõtet, nii palju kui mina arvan, ma olen näinud, siis vahetatakse tavaliselt kohe ära. Õnged on sees, aga no suht tihti nagu näkkab. Oota, näed, mul näkkab, oota. Oi. Mul ka. Ja mul uuesti näkib. Kuule, Marek, räägi seda ka, et kas linaskipüügil peab olema haudvaikus või ei? Tegelikult, ma olen kuulnud, et ollakse suht vaikselt, aga on tavaliselt nii palju, kui mina olen näinud, et saadakse nii palju, kui mina olen saanud, siis ei pea olema nagu vaik nagu ööfarelid või näiteks. Et võid rääkida jah, aga ma saan aru, et sa lõuata, ma ei tea. Jah. Nii tavaline. Muu ka võtab. Aga nagu küll latika selle. Jah. Nii. Oho. Ei ole. Mida pekki? Oota, näid. See on vist latikas olevat. See on, oota. Latikas? Latikas, jah. Näe? Latikas on praegu meil siin selle söödaplatsil hoopis mitte linask praegu. Aga loodab, et linask ka siis lõpuks ikkagi tuleb. Ja see läheb tagasi. Väga palju otsisin neid hästi pisikesi. Mul meeldib neid kast. Nii väike konks või? Jah. Number 8, see on mu lemmikkonks üldse. No, hakkas võtma ka. Jälle korraks see lahkutud. Ma arvan, ta sai ära. No jah. Juhtub ka nii. Näed, latikas. Okei. No Petsel pole vette ja proovime uuesti vaatama, mis saab. Räägis nendest rekorditest ka natukene, mis su enda isiklik on? No tegelikult ma ise isiklikult siin suurt lampi, et sõbraga võitsime ühest tiigist ja kokresel on siuksed kaurad on normaalsed on ja siis mõtlesime saiaga on ja sööta ja pannud lihtsalt lampi, tuleb jumala, et kord läheb on ja tõmban on ju ja siis hakkab niimoodi vedama, et nagu räigelt. Ma nagu ise ka imestasin täiega, et kuidas ta tuleb ainult saia peale ja ilma söödeta nagu ma ei tea. Ja mis see suurus võis olla? Ta ei ole nagu mingi giga suurus, vaata. Ma arvan, et üle kilo ma arvan ikka. Ma arvan mingi 1,2 või ma ei tea ka. Aga mis need tavalised rekordsuurused üldiselt nagu on nagu? Ma arvan, et siin järvel on 1,6, 1,8 ma arvan.
aga on ka suuremaid või? ma arvan, ikka on jah. Loodame, et tuleb seda kõige paremat. Just võttis. Latika jälle jah. Ma ei kujuta ette. Nurdi või? Ei ole, latikas. On jah. Väike latikas. On jah. Väike latikas. Aga kas see ei sobi üles sõdaks või? Ikka sobib või? Ei, ma küll ei paneks. Miks? Latikas on liiga väärtuslik, et tuleb panna elus söödaks. Oh, loll. Marek tahab õudselt panna endal elus sööta sisse. Ma tegelikult tahaks jah proovida, lihtsalt saaks mingi väikse särja kätte ja paneks. Elus. Nii, Maarekil hakkas ka võtma. Aldrekas on kohe üleval. Aldrekas on üleval. Ei ole või? Oota, kus see kork on? Korra võttis, aga ma ei tea. Seal. See on mingi väiksem. Opa, kuule, sul on ilus. See oli ilus. Ja muidugi mul mingi kaamera oli mingi... Oi, see oli päris hea. Nii, nüüd hakkas niimoodi võtma, et anna minna. Vaata seda võtta lihtsalt. Küla võrgid käib praegu. Teeb seal jah. Ja, noh. Jälle läks ära. Pead laskma rohkem süüa, ma arvan. Ma arvan, see on hea. Hästi lõpp, noh. Jälle hakkas võtma nüüd tal. Just siis, kui ta tahtis hakata süda välja sisse. Ja mul ka. Mul ka. Oh. Kuule, mis nali see on? Hakkab pikka jälle sõita. Mul on nagu nii mingi latikat siin on. Ei viska julgelt kaugema. Oh. Minu ka. Ja. Muidugi, no. Just siis, no. Seda täiesti pekkis. Ma panin alles siis kaamera käima, kui seda ära läks. Pekki. See on nagu normaalne latikas, no just käis. Proovis seda tagantpoolt ja siis sai kohe roosärje. Ja nüüd Marek nii tükk aega tahtis panna oma elus sööta kogu aeg sisse. Nüüd ta saab seda ka, mis ta Hold my vodka. Ja nüüd hold this vodka. Okei, viskab tagasi. 3, 2. Okei, ma panen seda siia. Ja proovime ikkagi veel saada, nagu ikka. Ja loodab, et saab ka midagi. Selles suhtes üks ilus läks juba ära, aga mitte linas. Läks vist mingi koger oli. Aga kahju, et see kaamer oli päris suur jurakas. Päeva suurim oli küll see. Aga igas me proovime veel. No Etseri lust jälle võttis. See on mingi kogu aeg ongi nii, et võtab, siis ei võta, võtab ja võtab. Nimelt, linaskit me ei saanud kahjuks. Aga jah, Marek ütles, et ta tahab veel ühe korra teha seda. Mis me teeme ka selle mingi aeg, kuid muidugi Marek lüüab koha ja nii edasi. Selles mõttes, et me veel püüame edasi natukene. Aga ma ei usu, et me filmime, sest et võtt on olematu praegu. Suht jah, halb ikka. Aga mis siis öelda on? Nägime ära Muikalu, mida näiteks te ei ole veel näinud meie hooajal. Aga need on tulemas ka. Nimelt, jah, on tulemas kindlasti eraldi. Me nägime ära roosärje, me nägime ära latika, aga jah. Nurg vist oli ka üks. Võis olla küll, jah. Meil võis olla üks nurk ka isegi. Aga mis siis ikka? Järgmine kord me lähme, püüame jälle röögalu. Lähme jälle loobime natuke lanti. Ja proovime saada ilusaid tribulisi kätte. Ja ükseid asju. Aga mis siis ikka? Teiega näeme järgmistes episoodis. Ja muudes videotes, kui sedagi tuleb. Aga davai!